يا آل بيت رسولنا لكم العلا، ولكم عظيم البر والإحسان. قد نلتم عزا وحسن مكانة، نسبا شريفا واضح البرهان. يا آل بيت رسولنا لكم العلا، ولكم عظيم البر والإحسان. قد نلتم عزا وحسن مكانة، نسبا شريفا واضح البرهان. الله أكبر، كم تعالى ذكركم بين العباد ودون ما نكران. الله أكبر، كم تسامى مجدكم ليظل دوما عالي البنيان. منكم علي والحسين كفاكم شرفا وفخرا يا أولي العرفان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على محمد وآله الطاهرين. Haray hande kadi en hewti e janngande jowaɓere nden ka damal ɗiɗaɓal ɗoo. Ɗun ko aqidatuna fi sifati nabiyyi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Finde me'en nden e fii no annabaajo haani siforde. Kanko Sheikhul Muzaffar o maaki, "Wa na'taqidu," hiɗen fiɓi, "anna nabiyya," wondema annabiijo on, "kama yajibu an yakuna ma'suman," wano wi'irɗen non ko waajibi yo wonu ma'sum, reenaaɗo e waɗugol junuubaaji e denndenaangal kaanuɗi. Ko wano non kadi yajibu an yakuna, ko waajibi yo wonu muttasifan siforɗo, bi akmali sifatil khuluqiyyati, ko ɓuri moƴƴude e ko ɓuri timmude e sifaaji jikkuyankeeji, wal aqliyyati, e haqqilleyankeeji. Telemma ka haqqille, ko yo taw hara himo yaaji faamu, telemma ka jikku kadi, ko yo taw hara jikku makko on jaɓay ko haqqille ɗen ñaawi wondema no moƴƴi kon waɗa, haɗitoo ko haqqille ɗen ñaawi wondema no boni kon acca. Wanaa yo taw hara telemma ka ƴoyre no ƴoƴi haa feƴƴiti, kono telemma ka golle ko yo janfo jamaa on. Wanaa non. Ko telemma ka jikku woo, ka haqqille woo, ko yo taw ɗii ɗoo ɗiɗi non hara hiɗi yaadi. Bi akmali, ko ɓuri timmude, as-sifatil khuluqiyyati, e sifaaji jikkuyankeeji, wal aqliyyati, e haqqilleyankeeji, wa afdaliha, e ko ɓuri moƴƴude e majji. Wano honɗun? O wi'i, min nahwi shajaa'ati, wano cuucal, wa siyaasati, e waawugol ɗowude jamaa on, wa tadbiiri, e fewjoore, wa sabri, e muɲal, wal fitnati, e yaajugol faamu, wa dhakaa'i, e ƴoyre, hatta laa yudaaniihi, haa hara tawa ɓadotaako mo, basharun, ɓanndinke woo, siwaahu, mo wanaa makko, fiihaa, e ɗii ɗoo sifaaji ɗi kontuɗen. Haray non, ɗun ɗon on hino woodi ka darii, no woodi dalil muuɗun. Jooni non o wi'i, jooni non si en lanndike Sheikhul Muzaffar ko honɗun woni dalil on wondema ko maa annabiijo sifora nii, haray kanko himo jaabii ɗoo. O wi'i, li annahu, kabiima, annabaajo on, lawla zalika, E si tawno ɗun wonaano siforgol makko ɗii sifaaji ɗi kontuɗen ɗoo, lama sahha, waawataano sellude, an takuna lahu, nde laatantoo mo, ar-ri'asatul ammatu, hooreyaagal huuɓutungal e hoore jamaa on fow. O waawataano ardaade tagu ngun fow, fow tawa ko maa iwtira ɓaawo makko, kanko o hikkoo yeeso. Si tawno nun hara no woodunoo ɓurɓe mo comportement moƴƴo telen makka jikku, maa hino woodunoo ɓurɓe mo yaajude haqqille. Ko si tawi woni o ɓurii fow, o waawa heɓude ngal geɓal ɗoo. O wi'i, lama sahha, sellataano, an takuna lahu, nde laatantoo mo, ar-ri'asatu, yeesoyaagal, al-ammatu, huuɓutungal, ala jami'il khalqi, e dow denndenaangal tagu ngun, wala quwwatu idaratil alami. O waawataano heɓude doole e ardagol, dirisugol, fewjugol e hoore aduna on, kullihi, kala makko. Jooni non, haray Cheikh Muzaffar ɓe weddoraa oo maaku ɗoo. Hino woodi karamokooɓe kadi tawtuɓe mo, tawtuɓe Cheikh Muzaffar e ɗii maakuuji ɗoo. En aray jantagol ɓe. قال المحقق الطوسي قدس سره في تجريد الاعتقاد في مقام بيان وجوب اتصاف النبي بالأوصاف المذكورة، المحقق نصير الدين الطوسي، himo mari deftere ɲoggaande hinde wi'ee Tajridul I'tiqad, Al-Allama Al-Hilli hino sharhi deftere nden, ɓe maaki sharhu on, maa ɗun ɓe inni mo Kashful Murad. E nder nden deftere Al-Muhaqqiqu Tuusi, e ngal damal ka ɓe yewtaynoo fii ɓangingol wajibaade siforgol annabaajo woo annabaajo ɗii sifaaji ɗi jantiɗen ɗoo naanen, o konti haa o maaki kanko Al-Muhaqqiqu Tuusi, o maaki, "Wa kamalul aqli," wo hino tawaa kadi e ko annabaajo haani siforde, e ko wajibi yo annabaajo sifor, timmugol haqqille, wa dhakaa'i, e ƴoyre, wal fitnati, e yaajugol faamu, wa quwwati ra'ayi, e tiiɗugol feere. Yo taw hara on tigi hino jogii feere tiiɗunde, e wanaa wa si tawi woni ko yo wi'u ɗun ɗoo ko dane, wona seeɗa tun o inna o weeja ka ko boɗe. Wanaa yo henndu ndun wifu yaara funnaange tun, o yaara funnaange, si ndu wifii ndu yaarii hirnaange, o yiltito o fewtira ton. Haran on tigi no wawa mbelndi kaakol. O'o, ko taw hara himo jogii feere tiiɗunde. Wa adami sahwi, e angal gejji, angal yejjitugol. Wa kullu ma yunaffiru anhu, e denndaangal huunde raɗotoonde jamaa on, woɗɗintina jamaa on e makko kanko annabaajo on. Ɗii piiji waɗayɗi ɗun ɗoo non ko piiji ɗuuɗuɗi. O siti ɗoo seeɗa e majji, o janti seeɗa e majji. Wano honɗun? O wi'i, "Min dana'atil aaba'i," wano jaasugol mawɓe, hara telemma ka dewol makko maa ka gorol makko jaasere hino ton, ɗun waawataa wonde e annabiijo on. Wa uhuril ummahaati, ɗun woni min dana'ati, e wano jaasere al aaba'i baabiraaɓe, wa uhuri, e tuunugol al ummahaati neeniraaɓe, tawa neeniraaɓe makko ɓen ko waɗayɓe piiji bonɗi, ɗun kadi waawataa gasude e annabiijo on. Wal fadadati, e ɲangere, ɲaaɗugol haa feƴƴita. Allaahu on daalanii annabiijo on wondema si himo joginoo oo sifa wi'eteeɗo fadada ɗoo, jamaa on mooɓotanooko e hoore makko. Alqur'aana o wi'i, "ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك." Si tawno nun a wonno aaden ɲannguɗo, wulɗo ɓernde, ɓe saakotono baŋŋe ma. Ɓayru ma Almuhaqqiqu Tuusi wowli ɗum ɗoo, وتبعه, jokkiti mo e ndee feere ɗoo, Al-Allamatul Hilliyu, Al-Allama Al-Hilli, ka kono ɓe wi'ata ka Kashful Murad fi Sharhi Tajridil I'tiqad. Ɓe wi'i, ko non woniri. Haray annabaajo on no haani siforde non. وهكذا صرح, ko wano nii kadi ɓanginiri wajibagol siforgol annabiijo on ɗi sifaaji ɗoo, o wi'eteeɗo Al-Muhaqqiqul Lahijiyyu, قدس سره. Ɓee ɗoo on fow ɓe ɓangini بوجوب اتصاف النبي, wajibagol siforde annabiijo o, بالصفات المذكورة, ɗi sifaaji ɗi jantiɗen ɗoo. حتى قال, haa o wi'i kanko Al-Muhaqqiqul Lahiji, وأيضا, kadi يجب اتصاف النبي, no wajibi yo annabiijo sifor بجميع الصفات الكمالية, denndaangal sifaaji addayɗi timmal ɗin, والأخلاق, e jikkuuji الحميدة yettiniiɗi, والأطوار, e alhaaliiji الجميلة labaaɗi. كما يجب, kono ni kadi no wajibi, أن يكون, yo wonu نزيها, pottitiiɗo, من جميع الصفات الرذيلة, denndaangal sifaaji jaasuɗi, والعيوب, e ayibeeji, والأمراض, e ɲabbeeli, المنفرة, woɗɗintinayɗi jamaa on e jokkugol mo. Ash-Shaykhul Muzaffar jokkiti yewtere makko nde, o maaki, كما يجب أن يكون طاهر المولد أمينا. Wano nii kadi woniri waajibi yo annabiijo on wonu laaɓuɗo jibinan, ɗun woni jibinaaɗo e dewgal, ɓii jibinaaɓe e dewgal. أمينا, holniiɗo, صادقا, goonguɗo, منزها, woɗɗintinaaɗo, عن الرذائل, e jaasuɗi. قبل بعثته, ado o nuleede. Ɗiɗo on fow ko waajibi yo ɗi timmu ado nuleede makko. Fii honɗun ɗun ɗoo woniri waajibi? لكي تطمئن, ko fii yo deeƴu, إليه, faade e makko, القلوب, ɓerɗe. O wona مصداقا لذكر الله. ومن يطع الرسول فقد أطاع الله. Ɗoftiiɗo honno Nelaaɗo on wo, haray o ɗoftike Alla. Fii jooni non, si tawii wonii o siforii ɗii ɗoo sifaaji, haray ɓerɗe ɗen deeƴay e makko. Hiɗon anndi non Alqur'aana on ko wi'i, ko waɗata haa ɓernde deeƴa, ko si tawii wonii Allaahu on jantaama, ɗun woni o annditaama, o yejjitaaka. Ko yo taw hara ka yiɗaa annabiijo on woo, a yi'ay alhaali no Alla ɗoftortee non. Alqur'aana on ko on wi'i, "ألا بذكر الله تطمئن القلوب." Awa kala ko deeƴini ɓernde, haray ɗun ɗon ko مصداق من مصاديق ذكر الله. على أي حال, ko yo taw annabiijo on ko o zikrullahi sutaaɗo, wonaa zikrullahi faamaaɗo. لكي تطمئن, fii yo deeƴu, إليه, faade e makko, القلوب, ɓerɗe, وتركن, fahin kadi miila, liiƴoo, yaara, إليه, faade e makko, النفوس, wonkiiji, بل, wurin, لكي يستحق, e fii yo hanndu, هذا المقام, e ndee nokkuure, e oo pilaasi, الإلهي, Allayankeejo, العظيم, mawnuɗo ɗoo. On pilaasi non ko hombo? Hiɗen anndi ko ko wi'etee kon annabaaku ngun. يا آل بيت رسولنا لكم العلا، ولكم عظيم البر والإحسان. قد نلتم عزا وحسن مكانة، نسبا شريفا واضح البرهان. يا آل بيت رسولنا لكم العلا، ولكم عظيم البر والإحسان. قد نلتم عزا وحسن مكانة، نسبا شريفا واضح البرهان. الله أكبر، كم تعالى ذكركم بين العباد ودون ما نكران. الله أكبر، كم تسامى مجدكم ليظل دوما عالي البنيان. منكم علي والحسين كفاكم شرفا وفخرا يا أولي العرفان.